Hola, el día de hoy estamos haciendo una fogata, ¿verdad, Sebas? Mira, calienta tu bombón. Upi, saben ricos. Ya. Sí, saben ricos. Si quieren probarlo, pues no sé. Miren, saca fuego. Y luego se come. Es un papetito. No, Opi, ya. Hoy haremos una pijamada. No, es broma. ¿Sí? Bueno. Opi, no. Ya.